Tamni bagi hinke chini Catholic mothani poito ongkha amamiri ni bisingtwi se chung kaiton thani bagi taibo lama klaiku o rojori jobno khaidi amamiri chung bai tongkhe bo jesa khlai phano kaiton thani chini bagi sanai khajani takhok te bhok song singtino ma thangjak abo Jishu Kristo ni bisingtwi simise kaito chino khairok abo bo Jishu Kristo ni bisingtwi simise suknahani joto tong kurui manmani abo Jishu Kristo ni bisingtwi simise bo simino yakili suknahani aphana ro thangnani eke buya koroksa phanuya aboni bagunyo do kaito okokno tui kathar elambago omhai hinei sawo mathai simani 17 ni pas bokok sawi tongfru sumui kuchung dulasa borokno kobol phaikya ake sumui bisingni okok sajakha omo ani khajani sajla ang bonono belai ke hamjago bini kok khnadi oro singnugo sini kathar kaitor bo Jishu Kristo ni kokno simi khanade hinei saklaimani aboni bagai sing sagirokno bunugo borokte ke buni kokno bokhnaya Jishu Kristo ni simise khanao aboni bagai Jishu Kristo simise Jishu Kristo ni bisingtwi simise boni mung simise lobjaknani boni mung simise borijaknani Jishu boni sakni kokno tuibo omai hinei sawo johon 14 ni 6 Jishu bono hai hinei saka angno lama angno kubui angno langma ani bisingtwi phayake khoroksa phano aphana aro phaimanya oilamba krono singkhuk tangnya khe belai khese srai yongo phiaba singtino borok ni snamjak kerong baikhe asike kholobjagui thangka sing mungsapono nuglia saisi manlia sing sabuni bisingtwi suknao thangna lama mankha Jishu Kristo sakbai thangsao ang simise hinei anokarite khoroksa phano suknao thangnani lama kurui hinei sawo inke sing Jishuno karite kubun bumbai thangnani hinei wansukangke abo suknahao de sogilangno kubino abo suknahani lamao sing sogigilak lama koronani phasingse sing thangnai abono sing belaikhe huske tongna nango bo phurungmung singnanai kathar elebakni kokno simise singnanai meriom Jishuni kokno tui tamosa John 2 ni paso singnugo ake Jishuni buma selengrokno hai hinei saka bo sama haino norok khlaidi Jishu Kristo no tui meriom bo belai kese srai Jishu Kristo ni samani bisingtwi si ongnai Jishu Kristo sama hai simi ongnai aboni bagino to Timothy no Paul omai hinei sio 1 Timothy 2 ni pas tamni hinba kaitorongkha khoroksano pia kaitorbai borokno katharinai khoroksa tongo abongkha borok Kristo Jishu belai khano kathar elambak srai se ning angse srai ongna nango kaitorbai malarinai eba kaitorbai katharinai ekmatro Jishu Kristo simise teke bufaniya phiaba Jishu Kristo no kare te khoroksa suknahani lamao tlangnai tongo hangkangke abo Bible kok le onglak abo sungsani kok eba kerang kothama eba ke sungsani snamjak kerong rok ongnai singbobono follow khlainai abono sesing kutuke wansuna nango saboni kokno sing khananai abono sesing kutuke wansuna nango meri unnotui borok wansuma solglak hinino Jishu bo paithago kalbari kruso merium no ama hinewi burima omose nini sajla hinai kok paithak samani singnugo John 19 ni 26 aboni bagi phaidi rosari kathar bo hinai mungsabu kurei kathar elambago sijak ama merium baise kisi saphano suknao thangnani lama mano hinibo mungsapano kurei kisapano kurei abo boroni kerong simise te mungsaphano ya mathangjak mo mungsapano ta boldi hingkele laharo thutai klai phano tongnai bu mungjaphano ongthun bokase slaidi mungsano khibina nangya agini wansungmana se khibidi kathar elambago se khaki philei phaidi wansungmarongno se slaidi sakne eba buni kerangno khibiwi soi bible se kipilei phaidi te kaitini kubi kokthayo basadi khas hisadi khas slaidi hingeno